YouTube, ¿cómo están? Espero que estén súper bien y hoy estamos en un nuevo video. Este video se va a tratar de haciendo slime con mi amiga Paloma y con mi prima Chanchi, que ya la vieron en un video de la caja invisible y también estaban mis otros primos y ella es la primera invitada en el canal. Bueno, hay muchos invitados, pero ella no estuvo en mi canal, así que vamos a hacer slime. Tenemos a Ariel. Slime no, ese rojo. Sí, hay de colores, pelotitas. ¿Pelotitas? Pelotitas. Hay estrellas y hay Esa es la estrellas. mía porque me gusta esta. Y comencemos. Bueno, ya tenemos nuestra plasticola y vamos a ponerle. Dale, Chanchi, ponele. Ponele la plasticola. Salte, salte. Dale, porfi. Se me ocurrió una idea de si nos sale toda entera la plasticola, le voy a poner acá a Ariel también y cuando salga el slime lo junto con la plasticola. Estoy volando. Yo empiezo a poner esto. Yo voy a ponerle color. ¿Sí? Yo empiezo a poner. Una gotita nomás. Abrilo, Chanchi. ¡Ah, no sale! No sale. A ver, Chanchi, ¿qué te pongo? Ay. El mío sí sale. Ah, ponele, ponele. El tuyo se sale. ¡El mío no sale! El mío no sale. El mío también te sale. El mío sale. Está guau. Ya sé lo que voy a hacer. Lo voy a Pero poner. vamos a pintarlo. ¿Me pasas? Porque es muy difícil. Bueno, no puedo. ¿Cuándo hace el aire que te hace? Yo ya le voy a poner el Ariel. Wow, me quedó. Dios, poquitito nomás. Ahí está. Pero mira. ¿Puedo poner este? Uy, es verdad, no me acordaba de eso. ¿No puedo poner? Quiero más Ariel, porfi, producción. Yo también quiero más Ariel. Grachi. Hay una mano mágica por ahí. Sale por acá, por acá, por allá. No sé, no entiendo. Uy, me está saliendo slime. Todavía no, Chanchi, que no te sale. Me está saliendo slime. Quiero más colores. El mío no está saliendo. No. Quiero más colores. Ay, el tuyo es blanco. No es blanco el mío. Parece, pero no lo es. Es violeta. Producción, más color, por ¿Se ve? favor. A ver cómo acaba en mi... Gracias. Uy, me salía todo un poquito porque me salió slime. Uy, me salió slime. Que todavía no, Chanchi. No está saliendo el mío. Producción, más Ariel, por favor. Pensé que los de relación. Fuera de la Chanchi ya le está saliendo. ¡Ay, está saliendo! Está saliendo porque la voy a terminar. Mira, chicos, me ensucié todo porque me ensucié todo. Mira. Bueno, se ensucian todo. Uy, el mío ya está saliendo. Bueno, la que estaba acá se fue. Ahí viene.
El mío ya me quedó. El mío, El de la Chanchi ya le quedó. Fue la primera que lo hizo. Y por eso. Ay, está muy pegajosa. Muy pegajosa. Pegajosa, está muy pegajosa. El mío ya me quedó. Hay un pelito para aquí, pero no importa. El que tiene pelito Oh my pierde. God. Yo no. Oh my god. ¿De qué te reís, Chanchi? Ay, el mío ya Estoy me poniendo quedó. la plasticola que quedó acá. El mío ya me quedó. Y los dos Qué lápiz. lindo. Lápiz. Ay, ay, ay. Toma producción. Producción. Está muy pegajoso porque no juega. Después, Chanchi. La mía ya me quedó, mira. Tiene estrellita. Mira, la mía ya me quedó. Yo también. El mío también. Ay, Pixel, Mira. está bien todo. No, se ensució todas las manos, Paloma. Mostrar la cámara. Ok, ya se fue. Ya se fue. Ya se fue. La La Chanchi estaba acá. La Naila. Se fue. Vino la mamá. O el papá, no sé quién vino y nos quedamos solitas. Estoy quedando en like. Bueno, amigos de YouTube, eso fue todo. No olviden de suscribirse, denle like y comenten. Bye. Uy. Fire when the storm hits you. That's it, Brian? Yes. Fire when the storm hits you. That's it, Brian? Yes.